Gaman að sjá þér. Sömuleiðis. Ég heiti Tómas Davíð. Og það njóta þér forréttindi að tala til okkar á þennan fallega hvítasunnudag. Ok, má svo sem deilum að hvort veðrið sé fallegt, en það fallegt tilefni til að koma saman. Yndislegt. Íslensk tunga rosalega, æðisleg, hún svo gegnsæ. Oft þegar maður heyrir nöfna eða orðið eða nöfna hlutin, þá áttar mér strax á því hvað hlutin snúast. En hvítasunnudagur ekki mjög gegnsætt nafn á deginum. En í tilfelli þessi dag langar mig aðeins að tala hvað Biblían segir okkur frá því hvað gerðist á tímum postuluna á hvítasunnudag. Og kannski tala það líka hvað merki fyrir okkur í dag, af hverju skiptið það máli. Við erum myndað kirkjum sem kennum okkur við hvítasunnuna og við myndum koma aðeins inn á það eftir. En það okkur þannig, segi ykkur stuttum máli frá því að eins og Ágúst fór yfir fyrir tveim vikur síðan að þá á uppstigningardag að þá steig Jesu upp til himna. En áður en hann steig upp þá gaf hann lærisveinunum skilaboð. Hann sagði, bíðið í Jerúsalem, verið í Jerúsalem og bíðið eftir fyrirheitinu. Og það mætti ætla að þeir hafði beðið og setið auðum höndum. Nei, þeir gerðu það nokkið. Þeir bíðu og báðu. Og akkur það liði okkur 10 dagar frá því ég stöðu upp og síðan kemur hvítasunnudagur sem var hátíðisdagur hjá gyðingum og gyðingar hvarfi hérna úr hérna heiminu komni saman eða frá úr Rómaveldi getur við sagt allana og komni saman til þess að halda upp á þessa hátíð og akkur á þessum tíma þá komið saman lærisveinir ekki bara þessi 12 eða 11 sem við voru núna heldur og allir þeir sem höfðu fyllt Jesu eftir og vildu kenna sig hann komu saman í loftstofu og voru að biðja. Og ég get ímyndið, það segir ekkit í Nýja testamentinu hvað þið voru að biðja, maður getur ímyndið sig bara, ok, þeir hafa verið að biðja, ok, Jesús, þú lofaðir að senda þetta fyrirheiti, þú lofaðir að senda hann í hjálpara, senda hann, viltu senda hann. Þannig þið samankonur, við talaðum þessi 150 mann, cirka, bæðið menn og konur, komið saman og voru að biðja og það gerist akkur á þessu augnabliki að heila randi mætir sæðið. Og þetta svo lýst mjög ljóðrænt að það var eins og eldtungur lögðust yfir fólkið og fólkið fylltist að heila anda. Og kannski á þreifalesta breytingi sem verður á lærisveinunum er það að hérna er akkur Pétur postuli. Ég muni eftir að þegar að Jesús var handtekinn hann var nýbúin að segja, ég ætla aldrei að yfirgefa því, ég vil deyja fyrir því. Og síðan, þú veist, sama dag, þá afneitar hann ekki bara einu sinni, ekki bara 2003, svona þekkti Jesú. Og hann verður, þú veist, að kemur upp ykkur hræðsla í honum, sem hann er ekki að hrista sér, en akkurat á hvítasunnudag, þegar heilagandi kemur yfir lærisveinana, og það segir það ekki beint í textanum að þú veist, en heilagandi laðist, þú veist, kom yfir alla læri svona, kalla, konur, jafnvel börn eða voru á staðnum. Og því hann mismunir ekki eftir kyni eða kynþátti eða hugmyndum okkar, heldur, hann elskar að mæta hverju meinum sem sækist eftir því. Og okkur þessi skýra breytinga, allt í þegar heilagandi fyllir Pétur postul á stendurnu og þeir sem hafa komið til Jerúsalem skils mér, að gamla Jerúsalem mjög lítið svæði, og hann stendur upp þannig í miðri Jerúsalem og byrjar að predika það að Jesús hafi verið komið til jarðarinn. Hann var sannlega sonur Guðs, hann var krossfestur en hann reisur frá dauðum. Og hann, þessi hræðslupúki, hann stendur upp fyrir framar alltaf fólk sem að þorði ekki að viðurkenna áður fyrir að hann hefði verið fylgjandi Jesú. Og hann talar orð Guðs til þeirra og viti menn, þetta var svona nokkuð áhrifarík predikun út því að það voru cirka 3000 mann sem ákvaða að taka trú. Ég myndi segja að það hefði verið nokkuð kröftugt. og þetta er saga hvítasunnunnar í Biblíunni. Það eru tveir hluti sem koma upp í hugann þegar maður hugsa hvítasunnuna. Ok, þetta er þegar heilagandi fell yfir. En svona í söguleg samhengi, þá oft þeir sem eru svona kirkjufræðingar eða guðfræðingar, þeir horfa á þennan dag sem upphafði af kirkjunni.
Ok, ég ekki að tala kaðalskirkjuna. Ég ekki að tala rétttrúnaðarkirkjuna. Ég svo sannlega ekki að tala mótmælendakirkjunar. Heldur þetta kirkja Guðs. Þeir sem vilja viðurkenna og fylgja Jesú. Viðurkenna hann sem drottinn. Og þá ekki spurt kirkjudeild. Þá spurt að hver hjarta þetta stendur gáast Guði. Og það kirkja Guðs. Sama hvað kirkjudeildu tilurum að þá eitt markmið. Það að leitast við að þekka Guð, fylgja Jesú og líkjast því fordæmi og fylgja því fordæmi sem hann gaf þegar hann var inn á jörðinni. Og þetta okkur, þannig á þessum tímapunktum þá var kirkjan til. En af hverju ákveð Guð nota kirkjuna? Hvað er málið með, af hverju bara var Jesús ekki henni áfram? Hann var ótrúlega frábær og gerði góða hluti. af hverju gat hann ekki bara gert þetta allt sjálfur? Guð hefur áætlun miklu lengra heldur bara þetta. Hann hafði áætlun með að nýta sér það fólk sem vildi fylgja honum til þess að bera út hans boðskap. Og kirkjan okkur til þess að það leið Guðs til þess að vinna hér á jörðinni. Guð hefur áætlun fyrir kirkjuna og þá ég að tala kannski fyrst og fremst þess að staðbundnu kirkju. Kirkjuna sem þú og ég sækjum, hvar sem það áætlun akkurat, það nefnilega þannig að í samfélagi við aðra að þá þroskust við og þá vöxum við. Út af því að fólki breyst að þá rekust við á og besta leiðin til þess að þroskast að mæta einhverjum en að mæta ófullkomnu fólki sem alls þar sem betur fyrir út því að þegar við mætum fólki sem ólíkt okkur en samt þráttur hafi sama markmið á við þá það kannski ólíkt í hegðun, ólíkt í hugsun ólíkt í það hvernig nálgast ákveðna hluti að þegar við mætum ólíku fólki að þá svona gera okkur grein fyrir ófullkomleika ekki bara ófullkomleika náungans heldur líka okkar er það ekki þá, þegar við erum mæta fólki að við rekust á fólk og eigum í samskipti fólk sem erfið þá áttum við okkur á okkar takmörkunum Og það okkur í þessu samfélagi, þar sem við höfum þetta markmið, við viljum þekka Guð, við viljum lofa hann og tilbiðan, við trúum því að við erum sköpuð til þess að gefa honum dýrð og lof. Ekki bara með orðum okkar heldur líka verkum og hvernig við komum fram við aðra. Og þannig gefum við honum lof, lyftum honum upp og til hann skapa okkur sem samfélagslega verur. Við erum sköpuð í þeirri mynd, sömu mynd og hann, að þrá samfélag. Og okkur í þessu samfélagi þá vöxum við og þá döfnum við af því að við fáum tækifæri til þess. Vaxta tækifæri eru ekkit endilega auðveldar aðstæður alltaf. Heldur eru það krefjandi aðstæður. Ef allt var auðveld þá myndum við ekki vaxa sem skildi. Það nokkuð? Og við þekkjum þetta, við sem hefur lifað nokkra vetur, að það eru oft í gegnum erfiðar kringustæður, erfið samskipt sem við náum að komast í gegnum, hvort sem í kirkju eða á vinnustæð, í fjölskyldu, í vinahóp, að þá, ef við komumst í gegnum þessi aðstæður, að þá komum við í gegn sterkari. Þá komum við í gegn með reynslu sem gerir okkur hæfari til þess að sína kærleika. Sína það eðli sem að Jesús hafði og það fordæmi sem hann hafði. Við leitust við að breyta eins og Jesú. Við leitust við að koma fram í náungan og sama hátt og Jesús kom fram við, bæði lífi og líki dauða. Og ég segi það, hann var... Og hann var í dauðanum að þá sýnda kærleika, faðir fyrirgefðum þeir viti ekki hvað þeir að gera, sagði hann. Í lífinu að þá sýnda kærleika. Ímyndin oft af kirkjunni það, þetta bara, þeir sem sækja kirkju, þetta bara ofur heilagt fólk, ósnertalegt, fullkomi og ég á ekkert heima hana. En sem betur fyrir kirkjan ekki þannig, heldur kirkjan full af ófullkomni fólki eins og mér og þér. Og þar þurfum við að vera í samfélagi við sískin okkar í trúnni og samfélagi við fólk sem að horfi til Jesú við líka eftir hans fordæmi. Og það er okkur margt með kirkjunni og við styrkjumst í trúnni og við styrkjumst í karakter saman. Jesús meira segja, hann, við oft hugsaum um þetta, er kirkjan bara fyrir þessa ultra heilugu? Nei, alls ekki. Jesús meira sýndi það. Hann var ekki með þeim í lifandi lífi sem töldu sig voru ultra heilagir kennimönnum, prestum, farið sem heldur var hann með
fólkinu sem allir álítu sem væru ófullkomni, það eru ófullkomnasta fólkið í samfélaginu. Yeah. Og þannig það að það kirkjan alveg fjölbreytt og litrófið og þegar kirkjan ekki húsnað heldur það ég og þú. Það ég og þú. En þegar við erum í þessu basli sem kirkjan þurfum við að berjast í þessu algjörlega alein. Sendi inn að Guð Jesú bara jörðina og stofnaði kirkjun sagði ok, þið bara reddið þessu sjálf. Nei, hann sendi heila hann anda og það okkur hinn hlutin á hvítasum deginum var það hann sendi heila hann anda. Og hvað hvað gerir þessi heila andi? Hann auðvitað einn af einn þriðji af þrenningunni faðir, sonur og heilagur andi. Og það til margar líkingar til að útskýra þrenninguna og hlutverk þrenningarinnar. En kannski mikilvægast er að heilagur andi sendur hingað á jörðina til þess að þjóna til okkar og þjóna í gegnum okkur til annarra. Og þetta það sem ég ætla að lesa eins það sem að Jesús segir við lærisveina sína áður en þetta í raun eftir síðustu kvöldmáltíðina áður en að hann fer á krossin og hann undirbúið þá. Og þetta stendur í Jóhannes guðspjalli 14. kafla og 15. vers. Ætla aðeins að fá mér að drekka áður en að. Þetta smá lesning, and bear with me. Ef þér elskið mig, munið þér halda boður mín. Ég mun biðja föðurinn og hann mun gefa yður annan hjálpara sem verður hjá yður að eilífu. Anda sannleikans. Heimurinn getur ekki tekið á mótunum því að hann sér hann ekki, né þekkir. Þér þekkið hann því að hann hjá yður og verður í yður. Ekki munu skilji yður eftir munalaus, ég kem til yður. Þetta hef ég talað til yður meðan ég var hjá yður. En hjálparinn, andinn heilagi, sem faðirinn mun senda í mínu nafni, mun kenni yður allt og minni yður á allt þar sem ég hef sagt yður. Og síðan komið þessi endi slóðar, fríð læti yður eftir. Minn fríð gef ég yður. Ekki gef ég ykkur eins og heimurinn gefur. Hjarta eða skelvist ekki. Mér hræðist. Þér heyrðu að ég sagði, ég fyrir burst og kem til yðar. Eftir þér elskuðu mig, yrðu þér glöð, af því að ég fer til föðurins því að faðirinn mér meiri. Nú hef ég sagt yfir það áður en það verður, svo þið trúið þegar það gerist. Ég mun ekki framar tala til ykkar við ykkur sem hefðu ekki heims, nei, því hefðu ekki heimsins kemur, í mér á hann ekkert, en heimurinn á að sjá ég elska föðurinn og gera eins og faðirinn hefur búið mér. Og síðan segir hann standið upp, við skulum fara hérna. Þannig Jesú undirbúið, hann ætlar að senda hjálparan, heilagan anda. Andan helgi, andan sannleikans. Og hvað það sem hann gerir? Hann segir, hann mun kenna okkur. Hann svo sem kennir okkur. Og áðurum stað tala Páll Postul að við erum mustri heilags anda. Þessi líkami að við erum mustri heilags anda. Við erum meira en hold og bein. Við erum andlega verur. Og Guð þráir að líf okkar sem mustri heilags anda. Sem hann kemur gerir sér bústað í lífum okkar og leiðbeinir okkur og kennir. Hann kennir okkur hvað við að gera í erfiðum aðstæðum. Hann leiðir okkur þann veg sem að Guð þráir leið okkur. Og til að við sem mannlega verur að við sjáum oft svo skammt. Við sjáum ekki lengra heldur en kannski, ég veit ekki hvað við að taka dæmi sem, við sjáum bara svo stutt. En heilagur andi, hann hér til að kenna og leiðbeina okkur að leið okkur. Hann til staðar fyrir hvern sem býður hann að koma. Og hann minnir okkur það sem að Jesús hefur talað. Hann minnir okkur það sem er í Biblíunni og hjálpar okkur að skilja það sem Biblían talar um. Biblían bók. Biblían bók sem að skrifa af mörgum mönnum. Sem var samt innblásin af hans heilaga anda, Guðs heilaga anda. Biblían saga fólks, hvernig Guð hefur mætt fólki gegnum tíðina. Hvernig Guð hefur opinberast fólki gegnum tíðina. Og þegar við lesum Biblíuna, þá er svo mikilvægt að fá leiðsögn heila sanda við að hver lærdómurinn í þessari sögu. Hvað það sem að Guð, þú vilt kenna okkur gegnum þessa sögu.
hjálpa okkur að skilja. Stundum þurfum við akkurat að setja upp menningagleru, önnur menningagleru en nokkar menningagleru þegar við lesum biblíuna. En leiðsögn heilags anda, hún er alltaf forsenda þess að við náum að skilja átt okkur á hvað er boðskapu Guðs til okkar í dag. Hvernig á þetta við okkar líf í dag? Og þessum er svo mikilvægt að leifa heilagum anda að tala og vinna hér innra með okkur. Leiðsögn heilags anda er grunnforsenda okkar kristna lífs. Til þess að við fáum að vaxa og dafna og líkjast honum meira. Og til þess að við fáum að þjóna Guði og fáum að þjóna náunganum. Og til oft sjáum við ekki gegnum kringustæðum fólks eða viðmót fólks. En Guð sér, heilagur andi sér. Og heilagur andi hefur þessi yndislegu nærveru. Og mörg okkar hafa upplifað það að í erfiðum aðstæðum að þá kemur þessi friður. Minn friði læti ég þér eftir. Ekki gefið eins og heimurinn gefur ykkur. Friður sem er óskiljanlegur í kringustæðum. Þar sem allt hrópar á mann, maður er að vera hrættur eða órólegur að hlaupa í burtu. Þá kemur friður Guðs inn í hjarta manns. Og þessi ró sem segir, ekki örvænta, ég inni til staðar. Og þessi nærvera og þegar að heilagandi tala til okkar, það er það í friði. Það er ekki óreglu, það er ekki einhverjum hræðslu heldur er það í friði Guðs og vissum að hann er við stjórnvöldin. Og það er svo gott að vita því. Á hvítarsunni dag að þá, þegar heilagandi fjall yfir að þá birtist það líki í því að menn fór að tala tungum, þessar tungumálum sem þeir kannski skildi ekki sjálfur eða þekkti ekki áður og fór að lofa Guð. Og fólk okkur segir að fólk var víðsvegar að Rómaveldi og heyrði sína málísku, þar sem var að lofa Guð að þeirri málísku. Og Guð gefur andarskjafir og það er ýmsar andarskjafir sem að Guð gefur. Og Páll Postil fer vel yfir það. Og það er okkur það sem að kannski hvítur sem kirkjan upprunalega byrjað á að leggja áherslu á gjafir heilags anda. Að sækist eftir þeim og Páll segir mér það, sækist eftir spádómsgáfunni fyrst og fremst. Og spádómsgáfan er það okkur að geta séð í gegnum aðstæður. Ekki hort á það sem er þannig, líkamlega heim, þannig heim sem við sjáum bara með augunum heldur í gegnum og sjá það sem að raunverulega er að gerast. Bæði hennu andlega og líka í hugum fólks. Og við þurfum á þessum gjöfum að halda og Páll talar að þessar gjafir þurfa að vera virkar í kirkjunni til þess að byggja upp kirkjuna. Það er ekki fyrir fólk í sjálft heldur að er þetta þannig að Guð miklist og kirkjan fá að vaxa og byggjast því. Nálgumst heila ananda sem vin. Nálgumst hann sem hann frið sem hann gefur svo sannlega. Bjóðum hann velkominn. Og kannski eitt að lokum að maður hefur heyrt fólk spyrja því er nauðsynlegt að sækja kirkju til þess að vera kristinn? Er nauðsynlegt að sækja þar maður að tekka ákveðið oft í gladdan til þess að teljast kristinn? Svarið er nei, alls ekki. Þetta snýst hjartaafstöðu, þetta snýst afstöðu hérna innra með. En hins vegar er það þannig að í kirkjan er samt nauðsynlegu hluti til þess að vaxa í trúnni, ef við viljum ekki bara staðna. Það eiga samfélagi við aðra trú, að geta rætt það. Þeir sem eru hlutað ykkur sérgrein, hvort sem sé iðnmenntun eða háskólamenntun, að í samfélagi við fólk sem er hugsa svipað á maður sjálfur, þá vex maður í því. Það er ekki, vex í fræðinu sínum, vex í iðninu sínum, með að skiptast á hugmyndum, ræða hlutina. Og það er saman með trúna, við þurfum að koma saman og ræða hlutina. Við þurfum að byggjast upp með því að tala og þannig skiptast á skoðunum. Það er alltaf leið að vera ósamla. Það er bara ennþá betra eða vel. Til þá vöxu og skerpust á hvað raunverulega skipti máli. Og til að við höfum eitt markmið, við stefnum að Jesú. Við stefnum að líkist þannum og við stefnum heim til hans. Þetta lífi endar. Þannig að leifum heilum anda leið okkur. Kirkjan er nauðsynlegt verkfæri Guðsjónu í jörðinni. Og það er tækifæri fyrir okkur til að vaxa
og tækifæri til þess að breyða í raun og kærleika hans og boðskap hans til annara sem að hafi ekki fengið að meðtaka hann eða hafa gleymt honum. Þannig að leifum heilugum anda að vinna, leifum honum að taða til okkar og hlustum á leiðsögn heilags anda. Þannig að ef við bíða saman. Amen. Heilagandi, þakkaði fyrir það að þú ert til staðar. Þakkaði fyrir það, Jesús, að þú segir að í orði þínu að hvar sem tveir eða þrír eða fleiri eru samankomnir í þín nafni að það rest þú mitt meðal og þú ert hér. Takk fyrir að þú vilt tala til okkar í hjörtun og takk fyrir það að við fáum að fylgja þér eftir og þeirri leiðsum sem þú hefur lagt fyrir okkur. Og ég þakkaði fyrir þessu unglinga sem að voru að taka ákvörðum að blessast eða taka skýr að fyrir sem blessa þessu ákvörðum þeirra drottinn. Viltu hjálpa þeim að halda sér við þig drottinn og vita það að þú mynd aldrei yfirgefa, þú ert alltaf til staðar, sama hvað tilfinningin segir eða sama hvað kringustæðan segir það varst þú til staðar. Viltu leifa okkur að upplifa þeim frið í dag? Viltu leifa okkur að upplifa nervur þína? Þannig að við fáum að breytast og líkjast þér, Jesús, enn meira. Takk fyrir stund. Við leggjum okkur þínar hendur í Jesu nafni. Amen.